West Bengal pen Orisha long rialong tomon charting ke jab jiarni Indian meteorology sai kama hin pen kidu ke thakachi signang je birta kapachini pon Det piang kanga mulu gatum eson pen esona kisung kachidan bom bangso corona ke so anchot kalisi non black fungus po ke so bangta nangli bom tanglo lapu corona ke so avur phan kachesong bom angbong kaphere me tomon charting ke jab je birta senior scientist RK jenamani pen than pachini pon Apor kapachini pon aru achiklo non ke wangji niphai koira phola pen inkoira chok arni kang sampen nangkele ji tomon charting amen jas bangso jas pen si long nia long riamen ke kokdong Orisha pen West Bengal along kaphere me tomon charting japon po government hin pen kapachini pon hagor along o kachuria muluk do anaphanta o khan churi long le lopusi pachini pon West Bengal pen Orisha long rialong chotkali Assam la pen Meghalaya long rialong ta tomon arbe ke thi wang tahai Scientists at tumpen kapachini ponatengke Andaman la pen Nicobar Island adungarai along si langroi piamong letubu. Botor son thana tumpen kapachini pon nihang ni repalong riarlo Assam la pen Meghalaya long riar rat tumpen ta kedo ke tha kachisik megnang jabang kenang sot pusi Indian meteorology asai kama hin pen pachini meglo. News report Karbianlong live.